Yn y Deyrnas Unedig y Llynedd, gwnaethom ailgylchu oddeutu 4.5 biliwn o ganiau alwminiwm. Mae hynny'n ddigon i ymestyn o gwmpas y byd dros 30 o weithiau. Dyma sut rydym yn gwneud hyn. Caiff tiniau bwyd a chaniau diod eu gwahanu oddi wrth ddeunyddiau eraill, naill ai a llaw neu a pheiriant. Defnyddir magnetau i wahanu dir oddi wrth alwminiwm, a chaiff y caniau wedi gwahanu eu bwndeli. Yn y ffatri ailgylchu alwminiwm, caiff y bwndeli o ganiau ei rhwygo'n ddarnau llai. Caiff y darnau eu cynhesu mwyn tynnu unrhyw addurn gan ddefnyddio aer chwythedig. Caiff y darnau bach hyn o alwminiwm ei bwydo i mewn i ffwrnes a'i cynhesu 750 gradd Celsius. Caiff y metel tawdd ei arllwys a'i oeri'n barhaus gan ddŵr. Wrth iddo oeri, ffurfir bloc neu ingot. Caiff ingotau alwminiwm ei rolio'n ddaleni tenau iawn mewn melyn rolio, yn barod i greu mwy o ganiau a all fod ar werth o fewn 8 wythnos yn unig. I gael mwy o wybodaeth am ailgylchu, ewch i ailgylchu dros Gymru.org.uk.